너. 어이 봐봐. 아씨. 어버, 봉샹어. 어버. 이마. 망할사나. 이박이 붕어. 바봉이 이마가니 괴로모. 바보. 뭐이 바봉? 누피세 윰시럽고 저럽고 야로 이마. 헤이 아니 야로 허지막 틀로거든네 바봉. 모션도주 쟁그레인 롤리네라마니. 허주부 그마이 틀로되노. 마블 록션비오 바봉. 록션 바이브도 오이톡도 보아네 강아보 낭시엔 갬밤에 낭시엔 갬밤게 아이피게 아두가 당 아이기 샤드기 람레이도바 강아보 라우 님팅이라우 뭐이 바봉? 두블레 록쇼 바봉. 미유바 모비기 왕앙비오. 나샤 따브댕아 모아이. 어디들 마세 얌투나 할는 거 강아보 얌투나 할는 거 바봉. 아이 마부 다도빠 기슝어마. 아이 부핫기니 하르슈. 마부도 슈타타도 붕어마. 나빠 아이나 하이베 와드기 니피시네 해는 루르브 너트로 누피시네 럭도 베야데 하리디네 능 윰실 레비야로 강아라 능 윰실 아무나 공다락 베야로 샤크르 잘로 능 시크레나 클럽네 타모 시르기 낭보 마미 못했 가르네 아이기 사망한 스나 나시 시크레 가이노 딱 비리바도 뭐? 바봉. lamhen bana saibu babung ni chening bisai beda nasa ki shuaro de nasaibu secret na khalasu nuksi dia ni inthosu nasai gi thamoi sidadi babung bu ka godo ki shu leiti nasa na babung nuksi bedi Mutnaidraba Nungshiba ni nasa gi soiba simadi babung na napiu ko 나사스스르게 나차 능 체키나 능 윰시게기 다 넣었잖아 아이 빠봉데 사우드나 하이기 능 체키나 따차 아톰바 낭디 바봉 나비 루코 나속 잘게 나차 어버 나속지 체키 노래 암따 까모 빠보 세 암따 까모 빠보 세 나속 체키 노래 빠보 카무르노 마보 카무르노 마닝땀 크리스노 빠보 나차 뭐이봐 가이노 떡도 시보 이 에와 칼시 제랑리나 하이버다디 ngasai nungthil coaching da heminaraga cha thaga ka da dum changre hai aduga masu mai rent adum halle hai 아두가 까리기노바 마기 폰지네 스위치 오프 타미지보 아이기 사디 와클 얌나 따방아 아두부 아힝 시디 농야이 선슬라가도레 adu ichena lairido imphal ma yondani mi makhal suna lairiba mi mamana bi ate ate ga pulaga lemba su yaina 아두 까도 세브노 하 마마네 비싱 줄로이 항게 암자 강디 하이 폰즈 스위치 오프 돌레 아이 와칸 다데 iche phone op hange 폰 하게 폰 독설 엄가 독설
Hello? Jay? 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 Tabro me? Limuton, Baini, Nita Mangan Sanani. Kanano ipagip no? Oi! Kanano? Nang kanano? Ha? Babu, Elemenga. Shit. Mi usittaba? Shaukattaba? Mi usittaba? Here! Kari pejom bugat. Chelai. Ai di sigai. Ai janu pijamut tai. Muda, Ai di ai. Katabi, Na koi karap tana walok de. Oi, usala karo. Ai di sheloi. Ito koras. Oi, nangai nak like nu tro. Ibema. Layman loigi yumsibo. Mani tada. Lengkat piro yani. Kana no. Asiba hang belak pur gadi. Sumang de dumle. Mangon ka khat pira. Mui ba. Tada mayam, pida somdang ta. Oi, kadobi pida no. Ha? Isa lupi hat pi mungi mida. Kadobi pida tharui no. Nupa masadugi mapadasu shawun mai hawrabani. Yumang pau chenanaba mi tha hawrabani. Adubu paw amatang handokpana sungmadra khanduna laikai amagi ahal amoina hekta lakjarabani. Kariba. Kanagi pau. Nupa mayungi miso abet yaudaba. Kam pawdra. Lam kit lam hai bim fodra. Yare. Mayam lingmigro. Yare, yoviro. Amu hona lakpira. Salasi tada halasi. Lengo. Ai di sigai. Lakpiro chakse ingi batare. Hana chathok piraro. Pung se ayo kreba. Firondo ko na loisilo. Lele, Chakse ingredi hauraroi. Chide Hauni he. Nang shushar sidana. Aidi horen ko na charagi. How bro? Hawe. Nangju jushin sa tuem ni ne. Chatoini. Angang ni na tawriduna exam su tha phadre. Para su phadabana pik thalle. Adudi mai jam do nai thadodana. Is wari gadi. Adubu yara di farabani. Phare lawse ai chanaba tawrage. Thabak sishu yang wana na ina phangisi. Nauna join to bo oibaga law. On thok na phazakre dai gi nupa se. Lim ni. Ikai de mani shibu. Is kai do we kai do banangon da dia. O du di eju khangjadre.
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯁꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯊꯦꯡꯖꯅꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯕꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤꯀꯣ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯦ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯣ ꯁꯦꯜꯁ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯁꯜꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯥꯕꯨꯡ ꯃꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯁ ꯈꯟꯗꯤ ꯈꯜꯂꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯗꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯝꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯗꯣ 12ꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯨꯍꯦ ꯄꯛꯆꯗꯦ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯆꯦꯂꯪꯂꯦꯟ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯅꯤꯍꯦ ꯏꯁ ꯆꯠꯁꯟꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯍꯟ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯆꯥ ꯊꯩꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯟꯒꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯩꯔꯒ ꯊꯛꯎꯔꯣ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯦ ꯀꯣꯏꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯣꯏꯇꯦ ꯀꯧꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯂꯝ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯇꯟꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯄꯛꯆꯗꯕꯅ ꯇꯣꯟ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯆꯦ ꯍꯟ ꯇꯣꯟ ꯍꯟ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯇꯣꯟ ꯁꯦꯁ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯃꯟ ꯂꯧꯕ ꯍꯟꯇꯣꯟ ꯁꯦꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯨ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯅꯩꯗ ꯃꯤꯡꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯕꯕ꯭ꯂꯨ ꯀꯥꯏꯅ Hai mem chawbia. Tabro nangbo. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯪꯁꯜꯂꯦꯃꯤ Hai ma, nang sili joy da. Ma. Ai di uvu di de. ꯎꯔꯣꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯣꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯅꯥꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯪꯁꯜꯂꯛꯑꯅꯤ Ngai khuni nang wa. Ai na hai di ne. ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ Hoi de. Nang pubiro ai beiro. Sauri du bo. Se. Thumok tu puthoka ne. Mangonda. Jana pi ase ai ni hi jingje. Amta loina amta kano toro. Se. Se ongta ne ai su kabu ta cham thogi ge. ꯍꯣꯏ
Ichanido, I can't do it. Imaga Papa, Punong Talakio in a point or umbany. Ichana Tawai Quigidi. Ichalay Mahando. Angang pisak pingidagi, pasta tadana laksabanido. Aduna bo Queen of Pamtaba, Doctor Redu when they atom nine. Haredudi. Injang napi karasiga. Masi oigadaba asa takaraga pubirasiko moiba. Hoi. I don't want that to see. Sajing do, Udaba Quiri. Oi moiba. Dabo, cuidado, like Pamun and Mokok to Rokin Torrible. Walk up to Nayadra. Hey, tumle hoy. No dagi hero nama hoy school nila yun ko. Hoy to summa pam to yoy nemi. I sing Mira. Hoy mi, siyang wi nemi. Tu. Ale to. Hey, manang film sulay bane. Aduna nang hek tok silo tana. Dabu Nangjidi Yare. I'm a tongue what limi. What ni nang? Tu. Yok sile to. Mamay ka pick to wasina manang pine. Sina nang ito silo tana. Hey. Kayo nga sibo. Ayun ang pagito ka. Mamit ko talaga yung atra. Hey, naya matuturo na. Dabu Nangjidi ba? Mi sidi ayu kang no. Mi ko classmate ni. Yes. Nang isidi hanan lang kang narang may muni ne. Hey, hoy da. Naya Malaysia ne. Ay luin tor ka to ni. Lo. Nang class 11 do. Ado dong halo silo. Ado yoradi. Naya Malaysia ne. Don't worry. Lo. Nang hakta mo ko. Kaidawraza no niya. Kaidawrage kay karam. Hay angangi PTB기 피북 동도 부터로 ngasi last day 얼마네. Hayma. Andugi wayda. Driver ra ngang la makok thar asuya Hey, bubo. yadi. Shagi tabakdine. Aina responsibility. Kanamte sinabi yadi. Ain tabakda ba. Khangabra. Sale. Sa sing je untok na nung sikra mali dako. Manipur sida magumba mapangak ta ngaradi. Pataba masabo amat hek lai roi nya. Lo ting lo. Slow ni yari ting. Last ka luin horomani. Nang ai da bada nung ti ni ting. Picture mo bini. As yari kange. Ay la ko da kam tawde. Mi ngang ita jito man. Na hono kar tulo. Gam taung ko droge. Lo. Jong, nang an jong. Nang temen man to. Jong. Amulak terman ito isi. Kay daw ke mo. Mutkalay tida. Lemon jula pudi. Ay, nasa to yam sanete ko. Para tarakani. Pre atu senda nung tengna dawle rame. Ha, kay suwano da. Inaw si de. School na class lo raga tu sen sili che. Ang na mayeng na namni. Lo, tengi lo. May I come in, sir? Lemon tuan. Class 11 ka abjin nungay bra. Noy na naw pa sida hangudana. Kaino nang haydo? Hai sinuda. Angang way tuin. Shabi di pare boy biem lem ton ang jidi handi nang. Chileman. Koi danavani se larikana na hiben ge. Akoy chene hen bado. Oh, adu di handak to exam se loin khangnap dare na adu di ha. Dabo. Yaw na ba moy wari se. Tumine. Adu di Ivani asai bukta lo. Is. Lemahan, lematon. Antang klasu off lay banina mapanda hotel da kanam sausidana. Yaye chause. Now, chalo. Aigi bag ta parse hobani. Adu puro cha. Hoy che. Adu di kuji yawan patro. Hoy ni. Now, Jo, ay beg ta shell ya hoban. Adu am talog so. Hoi ta cha. Jo. Ain habado. Nambu kay khalige. As taningde. Masana suyam haininga bani. Ado haiba ngamdra mali. As nang sidiba.
Sanai bungo. Si tanjak ta hayo rodana. ꯑꯁ ꯈꯨꯃꯛꯇꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯌꯦ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯅꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯒꯦꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯝꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯎꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ 12ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯇꯪ ꯂꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯤꯁꯦ Hey, ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯌꯥꯏ. ꯐꯥꯎꯅꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒ ꯂꯩꯃ ꯇꯣꯟꯒꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯁꯅꯒ ꯅꯟꯒ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯣ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯆꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯈꯟꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯔꯗꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯪ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯌꯣ ꯅꯪ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ 이붕어 망알사나 세세세 상곰볼 아버니 짜게 빠져로 ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯆꯦ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣꯗꯅ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯥꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯆꯦ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ 12ꯇ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯕꯥꯕꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯆꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯂꯥꯡꯉꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯦ 헤이 얘네 때다 레콜러 ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒ ꯈꯜꯂꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ
ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯩꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯗꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦꯅ Mangan sara tangan loisilo mo idam ne Haima, abo, nang laabo. oh lain ma Nate, noi tuition si buloy do kyang wali ke. Exam di ko silagtre. oi ma loidi loisilam oda ozan ta ko do oza oi thongan jo kan hek ko gi Haima. oda som loidan le How was it ya? Kan na hanaw ko, matamangan ka no? hoi ma ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ chaslo Hai, noi ne, langpang tawba yadi ko. Gari macha thauraga chatpase. Imadi onthokna pakhatre. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯩꯁꯤꯗꯤ Ho ho. ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ma chaugi gi ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯁꯪ ꯑꯃ ꯑꯁ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯎꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯏꯒꯁꯦ ꯈꯨꯁꯪ ꯑꯃ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯣꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯇꯧ ꯂꯩꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯄꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯟꯕꯤꯗꯦ lao amado ꯂꯩꯃꯍꯟ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯎꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯡꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯖꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯔꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯉꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯁꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯉꯥꯁꯅꯥ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯛ ꯂꯩꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ lemon che ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯣ ꯁꯦ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ hey kamai taunarage kai kai hainarage ba ses nangise ai khang yare ai wakhal tare adudi kainom charwasina ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯆꯥꯎ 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 ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯇꯧꯊꯣꯛꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯆꯥꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯝ ꯁꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯄꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯄꯥꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯔꯦꯟꯇꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ
ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅꯅꯦ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯑꯦ ꯆꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯍꯥꯎꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ